Mubunge wa North Imenti Rahim Daud augite mutongeria wa Wiper Kalonzo Musyoka niwe ubati kuorotwa nontu ni amemba bawe baikirie magamba koti na ikio gitumi guti na IEBC. Rahim augite IEBC ni ibati gutegerwa na mpwi nikenda kinya mianka ithirwe igitegerwa. Kiri mantu ja grade 9, Rahim augite ibaguciumia gwaka irasi kenda aana bagicoka Januari bakara bwega. Muthuri Muriuki gaturinge cio. Mbunge wa North Imenti nwe Rahim Daudi augite nandi muntu uria ukoroterwa kiara ni mantu ya kuthura kamishina ba nkiama ithurano na mianka ni IEBC, no tungi ni Kalonzo Musyoka, nontu ni mukiama owe wikitie kesi kotini iria irigirite kuundwa gwa kamiti iji. Hiyo yote inatokana na kesi Wiper ilifile kotini ya kumwondoa Augustine Muli, ule alikuwa amechaguliwa kwa Political Parties Liaison kama mwakilishi wa minority party. Sasa baadaye Wiper inataka kubadilisha yeye na Koki Muli. Wote wawili ni Muli. Hapo ndio shida. So, wacha wasitudanganye kwamba hawakuenda kotini. Hawa ndio walisimamisha. Tungekuwa na IEBC January mwaka hii. Rahim akiuga nandi kiria gikwendekana mono ni kamiti iji iundwa nikenda gutigira inya icigo mbunge Kathuma ndene ya kaunti ya Meru bikithwa bikigitanua mwaka jumwe mbere ithurano bia 2027. Kuna boundary review. Mimi kama North Imenti natarajia wakati tutafanya boundary review tuweze kupata constituency mbili hapa, hata Igembe Central na Imenti South tupate constituency mbili mbili. Baadaye tuangalie hata Buuri ipatiwe constituency mbili. So tunangojea kwa hamu hiyo IEBC ndio waweze kufanya boundary delimitation. Na boundary delimitation haiwezi kufanywa one year to the election. So as soon as tukiweza hiyo kesi zimaliziwe kotini, wa withdraw tu, kila mtu a withdraw. February tukirudi bunge ama January special session ikiitwa next year, tufanye boundary delimitation kabla ya one year, August 2026, boundaries zimewekwa tayari ndio tuweze kuenda kwa. Amwe na bubu, kimantu ja iraci bia grade 9, auga gicigo mbunge kiawe kitina iraci 29, na ina witikia ati mbere ya Januari iraci bibi bikethwa bigakwa. Tuna shortage ya 27 classes, 29 classes. Tunafanya rekebisho za zingine na CDF tumepeana pesa for reallocation ya 12 classes tutajenga, na tulikuwa tumekubaliana na PS atanijengea 15 classes, so two more classes. Tunaangalia mpango gani ingine itafanywa. Hopefully reallocation, nimeongea na CEO wa board wa NGCDF kwamba waweze kutuharakishia, so by January tuweze kukuwa tumemaliza ile classes 12 ya CDF na 15 classes ya, ama 17 classes ya Ministry of Education. PS ameniahidi atatafuta pesa kabla ya January ndio zijengwe. So zikiweza kujengwa hiyo 29, grade 9 tutakuwa sawa. Indi gukija kwithwa ti mbeca ikonekana nikenda iraci bibi biakwa, gukethwa kwina ugwati kia aana baria betite grade 9, akiuga inya thirikari itigwitikiria gwaka kiraci ki cukuru iria ina aana 10 na kwinama. Isipojengwa hiyo 29, hatuko tayari. Lakini ikiweza kujengwa 29 hizo, tuko tayari. Lakini kuna shida, kuna classes ya grade 9 itakuwa na wanafunzi 10. Sasa tunashindwa hawa 10, serikali imesema haitawajengea class wale wako na 10 ama less. So kama CDF tumesema tutajenga because hawa watoto wataenda wapi? Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutire jwa Kangangi.